Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jumpa lagi dengan saya Agung, dan saya harap kita semua dalam keadaan sehat dan apa yang kita kerjakan menjadi berkah manfaat bagi kita, keluarga, dan juga orang-orang di sekitar kita. 2 hari diguyur hujan yang lebat disertai angin, teman-teman. Banyak teman orang kami yang roboh. Beberapa teman atau pekerja ini sedang memberi sapot bambu dan menali supaya tanaman porang ini bisa tetap tumbuh optimal dan pembesaran umbi ini bisa maksimal. Ini seperti ini roboh, seperti ini roboh, tapi tidak patah ya, jadi hanya roboh saja, rebah. Kita cek teman-teman, ini seperti ini, kita cek umbinya. Nah, sebetulnya cukup dalam teman-teman, di sekitar 8-10 cm. Nek sing ya iku Pak iso ngadeg dhewe, nek sing gedhe ae. Nah, ini beberapa pohon dijadikan satu supaya saling menguatkan. Nah, ini. Nah, seperti ini. Ini 2 tanaman dijadikan satu, diberi penyokong, sudah kuat teman. Nah, seperti ini. Kalau masih kokoh, ini tidak perlu bambu tapi cukup ditali seperti ini di atasnya. Ini. Nah, seperti ini. Ini roboh, terus kemudian kita beri penyokong dari bambu ini, dan kita tali di sini. Nah, seperti ini. Sudah kuat. Ini ada botol karena ini bekas teman-teman. Dulu waktu nanam paya pada awal ini ada. Teman-teman, ini ada 1, 2, dan 3 ini ya. 3 tanaman. Ini kemarin yang satu ini roboh. Sama ini agak doyong juga. Tapi nggak sampai patah. Jadi ini kita tali, ini talinya di sini, tidak terlalu kencang juga talinya ini. Nah, seperti ini. Ini bisa saling menguatkan. Jadi kalau ada angin, nah seperti ini, kuat. Ini kayak seperti ini, nggak perlu penyokong dari bambu karena sudah cukup kuat. Tidak semua harus diberi bambu teman-teman ya, tergantung keadaan. Kira-kira saja teman-teman, nggak ada ilmunya. Oke, semoga kuat teman-teman. Mudah-mudahan cuacanya ke depan ini bersahabat. Hujan tapi ya yang sedang-sedang saja teman-teman, tidak terlalu lebat, apalagi disertai dengan angin. Wah, ini pas-pas ya. Oke, demikian, semoga bermanfaat. Tetap semangat, antusias bekerja, dan jangan lupa untuk lebih banyak bersyukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.